Hamd stång björg hamde ashula rizq talbola tosgadan fojula det står gå merkani yodmul posenjin kolamig med på alam joglatenjin ashipi sunati sirpoinu chandrul zikrina nala benjin bozle bulbul Magar di tampunga zelle gibi bak Çosir gel posezer sedma erabnak Ngana yala çiçodiyordu sotka kwebya Questot ki hirmani tumbulene ta Dener gel fue kola quest nameden cin Sami Allahi hak pozer fokwencin Nyahan kunula mined kwangdrang pirozi Pisola sato bedirgwe tigna kharji Blani rozi filato se tilingna Rizq fiumo samar stalji skilingna Havai izdif tulika asar chuget kos Ashipa sinimi dampoin buretos Deni amad kul mine dan chuk pimanyo Khuda yer gezgo kwan çekici laf çolbo Zef çol kan kun la sayang mahkame bias Dünya dini prosnana sanna yime bias Deşahi mahkami afsar po Ahmad Khamnatsana namna dunuldan kan po Ahmad Muhammed men namet pa angon ma ablak Kudeşanin khudasi kalpo lavlak Mathal yar nami kagwala esa Kure yotsu korgwe ka kapchi masta Nirgal fuerut balal tosgone nalen Ashi paron la kezdar qabo qawsen Nimon ufsigna dokan zodbyase shaq Qaya amar mnyer khudasi zirfo barhaq Kalim la turi kastazigna kotam Habib la eşika pardina kotam Süleyman la matob salmani rudbo Snigan bençin kuri ummat byaseşo Muhammed na Khudaye nurla çatset Kwe barkalla dihnam barsan la karset Nyered Ahmad na Ahmad dorla tasna Nishu niswet parang metta poşana Khudaye ergo Muhammed na aliin Nabiyungi go Muhammed na aliin Ngatna shagar go ngi Muhammed na aliin Ngatis kalpo Muhammed na aliin Kongi barkalla swed zerbo nababgwet Muhammed na ali men takpo rabgwet Rabbi manyo sokan iniyordu ngadang sen Kuti barkalla rozi ezen dünya ding Pesesa panditan gersiz narin po Koçok tunga siyang şoğur binur bispo Zeret şoğ binur biserawi dabiri Akıl na rabşangi şahre vaziri Zeret koson se Cafarun pismasing Beheshna songi ngor yasribna tagring De Cafar bu Resul-i ismak koyun pa Ahmiral bu birini kaçoyun pa Çöz ismak kullaşmak çakson se şorupo Alam budu po nargwe kalav pas korupo Strogerun taz mutik po tangla pospo Beheshti rolla tayyar son se purpo Letun ban sekberu Hazret Ali'la Hukum bana Khuda hubbe nabila Kasal pokwana mamu menci haydar Kujupul bedba nabila benci karpar Nika chosla Khuda si bias pishaz jong Dose yotpa Ali sa kwalla sabyo Kasal bin Mustafa si serma seryang Dike soyo diyari avlat kun isman Nana Zahra yurena yavla bu iskek Jopul bias hayleri kwemi posu pek
Yodençin yasmağın Ahmanna Haydar, Kureton yarna min Cibril'e adhar. Zeren Cibrilisi belsibe vasvas, Khudasi tafte buymen tapu Abbas. Kasalbün ayni manyo in alamdar, Başaradık şehit bazoya salar. Erbised Abbas sakka kurişanin, Debana Cibrail şahsılık sehnamin. Debuge hafize Kur'an-ı natik, Denaçel gayre dinu legi sadik. Dununik cennetinu kıygamika, Ziyarallah ongezer al-kamika. Devana lokse haydarına nuşakse, Bugavna tatkama çekinler baksı. Kasal bin murtezası Fatıma'la, Kasal bin sadiyari canı babası. Yari cukpin ala bu işazde bello, Hüseyin'la denunu bu mamur gello. De tampoco ana zahra zes alayo, Ona biosiyangesi bastun poşomo, Nga harji bastun ilcit tekse konuk, Nga tiri cannonu verdon potonuk, Nga ristropo pader gelmola ergenga, Nga ristropo pader gelmola ergengas, Padak posa kuri hesi nur bengas, De tampoco ignare haydar irgodar, Kasal bin Fatıma la ben çıkar par, Yari kaçun musaksal domiyan min, Khuda na koy payambar la miran min. Devakla Fatıma sigma vyasestab, Kasal bin şovzere konsena Zeynab. Ni'aballa yahiyi val vyasirtos, Zizi min nafse soğbaston cesabios. Jopul bias Zeynabi ngwancini zizila, Nga hazir yon yemi mwer was pichila. Bila pun sok biase tokna korunga, Kuri mendogi kalak pas korunga. Peda kut muhtasar bias ngasi tampo, Kore lok pari kadi korbek nampo. Nabi ruh bo beştik nupurena, Dünya dikana zahrasa yürena. Buğası kargale namze kalili, Ali vastun bo bias porno akili. Zet gelmodo haydari todmo acab men, Nimi kori nabiyun namlan ses kaçen. Nabi deami çaman poyna şacar biyun, Nihani la lokani na gohar biyun. Abur en rahmete şahe najabbo, Der gelmoson mutek biyun mi sadabbo. Ali ummedi stavjula samar biyun, Bani Haşim bi burcina kamar biyun. Kiyane Hazreti Abbas, Kiyane Hazreti Abbas Ali iskes, Muhamzer kan kuni dongi faliskes, Zizi Zahra'yı od sipte nabi iskes, Çosis makosuli anpo kakiskes. Çosis karçen po şermahe acam peng, Gule Abbas po yasbağe hinam peng. Sulayon na Hizr İlyasi de şo, Mitab şab'e şerab Abbas rudbo. Skese Abbas Ali song ya sezing zang, Nimimi po sa song ya jagla sang sang. Kufur po jikse song ya jagla cumbet, Zagwel zot po sa song manan de khorşet. Süleyman topzere cin kun yükset pa, Sikandar topzere rumpung yükset pa. Ta Abbas Ali iskes bangika, Şahadat po kasal büngya bangika. İmam po sirtiri kadak senarkan, Babi kana kere sajjat toniman. Devana ton taden cini şahe kavnen, Nune surat polaslar yükse hasanen. Ali ot polaslar ton nure enis,
descarchen polasta sharsi kazonis biase kunta benononge roheka chaman yistala tonde mendogeka Hasan la jui biase nazara Hüseyin bias ngatson zerbi eşara Hasabi lakpatama çekin uzun bias Hüseyin'i lakpatama çekin uzun bias Malen ma çonse Abbas kaçı parma Bere blanco la muepa tul bir derma Kare la porkile na kaçı zingma Gali manudong la tête pas donc c'est pas moi de la pata po beat bias binsuk de usfo sertagi tebergas binsuk baba ya jalla ko sahib alam bias de la ponkar wala inu qalam nes alam dari phagi phalam na nasga to jongin we katon pil chakna nazga ngaya bias do akun sik tursan jo abul fazl istagwe ka do polan chu yodi man po ngaye ka nam po naso ngaye ka yo ngaye ba cha ye sa yo biase pamos ngimi ot po biase sang majuk phok pe kola ba kha ye ka ka nang share ta se ka yo ge chung khot maya pa kandari chang phikir nam khor shahar kar saltanat marmur do shek bala banchad hasad po dur do shek wuladat po tha nam la namarik shah aga madad byosyo la tarikh makos na resula kwezula zez kwe shadika ki ane zoksenga bastis kanika sana to chingna sumga gafchuna geng dibe kun zes Hüseyin'i matamil zeng Gakan kun la kona jigher ganos kong khususan sur Hüseyin'i yodna retson Mabio sekjuk pemiul niskwe ko hasha jazakallah minad dareni khaira Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad